хаҫата 50 ҫул вулатӑп. Ҫур ӗмӗр темелле. Малтан вӑл коммунизм ялав ятпа тухатчӗ. Пирӗн эп хам Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнче ҫуралса ӳснӗ ялӗнче. Пирӗн ялта пӗр 100 ҫын ытла ҫырӑнса илетчӗ пулин чухне. Почтальонка сумки тулли хыпар коммунизм ялав валеҫсе ҫӳретчӗ. Халӑх питӗ юрататчӗ. Халех Шӑмӑрша куҫнӑранпа кашни ҫулах ҫырӑнса илетӗп. Кунта 43 ҫул ӗҫлетӗп Шӑмӑршӑ районӗнче, хаҫатра ӗҫлетӗп. Юлашки ҫулсенче Хыпар ятпа тухать ӗнтӗ. Хыпар хаҫата ҫырӑнса илетӗп. Пирӗн ҫемйипех юратса вулатпӑр ӑна. Ҫавӑн пекех кӑҫал мӑнуксем валли тетте журнал ҫырӑнтӑмӑр. Икӗ тетте. Вӗсем ҫавӑн пек ҫак хыпар кӑларӑмӗсене мӑнаҫлӑ ҫырӑнса илессе мӗншӗн тесен манасем килӗшеҫҫӗ, пурнӑҫа пӗлме пулӑшаҫҫӗ, пурнӑҫпа тан пыма республика пурнӑҫӗпе, ытти районсем мӗнле пурӑннине пӗлетпӗр. Ҫавӑн пекех ҫӗршыври хыпарсем те пичетленеҫҫӗ.